raha ohatra modèle photo fô zegny asanao. Est-ce que hoe mahavelogno zegny le izy amin'ny fiainagna sa hoe juste besoin fô? Mbola tsara antsika jiaby ho an'izay magnaraka fandarina eto amin'ny canapé jaune de bonjour Destiny. Bonjour, mbola tsara olo jiaby ho an'izay magnaraka fandarina canapé jaune. I niany ity miova hely raha ataontsika zany ndraiky posen'olo question fa tsy za le mipose question amin'olo. De nisafidy za i Destiny mipose question ana parcours de misy question somary personnel de sasany resaka asa amina réseaux sociaux. Mitandregny Destiny aty ihany. Eya. Voalohany malôha merci anao nagnantso malôha. De efa tsy hodinkodigna fa direct amin'ny tany. Maro zegny tanora mbô tia hitrika misaitra resaka réseaux sociaux à propos ny ohatra influenceuse na modèle photo. Fô agnontoniako zegny voalohany matetiky zegny mahazo question hoe karakory mo fomba hidiragna atao zegny mbola lasa mannequin, mbola lasa modèle photo, ohatra zegny antegna débutant am'le raha de ino zegny le raha atao voalohany hidiragna aminazy. Misy étape maromaro, misy varavarana maromaro tegna marigny. Misy sasany zegny amin'ny modèle photo, misy agence, de misy hoe antegna hitan'olo magnan'igny igny, alô anao laiko atao magnan'zegny io. De misy ndraiky efa hitan'olo nalain'olo zay vao alain'olo. Misy zegny agence hoe mangala zaza somary efa hitahitany tietieny ohatra hoe apparence de igny amizegny alain-jare. Fa misy ndraiky anao efa hitan'olo karaha igny igny io kataoko modèle photo donc miboaka lamba e. Ohatra zegny izy ke zegny zare zegny ohatra ataoko hoe tsy hitan'olo de mbola tsisy raha hain-jare feky hoe manakôry le tokony atongavagna aminazy. De manakôry zegny le raha tokony atao atongavagna aminazy. Ninahy feky donc tantareko satria nin'olo zegny samy hafa. Ninahy malôha tsy tamin'ny resaka modèle photo ndraiky mannequinat lazaiko hoe za fô donc hoe satria ka resaka hoe nagnano le lamba zegny nisy cousinenay zay coucou Mirika nagnano lambanazy zegny za zay zegny karazagna hoe izy nivolagna taminahy aterigna aminao lamba anao mangala sary do alainao bénéfice-nao de sary publientsika amin'ny page. Nanomboka tamin'zegny na tamin'zegny aby hoe tsisy hoe ameko vola anao fa za ka déjà efa tia mangala sary zay za. De nanomboka tamin'zigny amizegny magnano za de hitany boutique en ligne hafa zegny everin-jare hoe efa magnano de nanomboka tamin'zigny amizegny za hoe nivoako karazagna hoe asa le raha. Fô tamin'ny resaka hoe modèle tamina marque-na ohatra hoe volo na raha karaha zegny satria zegny ka nahaizan'olo za tamina volo ndraiky tsy nasain'olo koa za tamin'zegny fô za nagnano produit na volo produit ny volon'ny Soccerly tamin'zegny tsy nasain'olo feky fô hoe nagnano volo igny niboaka raha io de niposteko tamin'ny story tamin'zegny ty produit nampiasaiko tamin'zegny tsy nasain'olo za fô nanomboka tamin'igny ni contacter za amizegny madame tompony Soccerly hoe intéressé anao raha ohatra hoe alaiko hiasa amina sy ny tariny karaha zegny ka resaka amina vidéo tamin'ny voalohany ka za tsy hoe direct hoe alainay anao agnano publicité sy ny tariny fô matetika ohatra hoe tsy asain'olo za fô magnano fô igny zegny everin'olo hoe fa magnan'igny fa magnan'igny fô tian'olo le raha zegny alain'olo amizegny za fô tamin'ny voalohany nagnano zegny tamina resaka tamin'ny raha hafa ndraiky agence. Izy ka zegny avy aminao manakôry zegny le tsaratsara na hoe mety est-ce que hoe agnatin'ny agence zegny tokony hidiragna antegna koa mbola débutant am'le raha sa hoe mandeha manokana. Zegny tegna azahoagna montage. Parti za tamin'ny agence tamin'zegny sambana hoe contrat naventy tamin'zegny tamin'ny Telma tamin'ny agence za tsy nitrika ta agence fô agence ny contacter za. Agence nzare non tsy agence ny amin'ny Telma fa agence Innova ino tsy azoko onogna fa ela il y a déjà 4 ans donc zigny zay ny contacter za hoe intéressé anao raha ohatra hoe alainay de sarinao saka valy faso zare fô ka fa misy olo mi contacter zay igny proposer nay
de zegny zao nazahoako contrat somary naventiventy voalohany tamina agence fô le nagnaraka zegny ndraiky donc efa tsisy agence tamin'zegny fô agence de igny amin'zegny akakaka mety fô ohatra hoe anao somary tsisitsisy ohatra hoe tsy maharidra mety hoe agence hindehananao karaha igny baka agence tsy maintsy miproposé ohatra zegny zare ke volagna hoe mila viavy curly zahay zarazara hoditra curly jiaby zarazara hoditra boakanjare ake de io lababy amin'zegny misafidy hoe ty mety aminay de igny amin'zegny anao angatanjare sary hoe angata sary zegny ao izy zao de igny amin'zegny ka validé anao validé fa amina agence zegny tsy maintsy mihinagna hely zare mazava misy pourcentage zegny hoe zegny ao pourcent alainay efa amin'ny contrat nandre mbola vohitra zegny hoe zegny ao pourcent alaina agence zegny ao pourcent ninao de magneky anao fa anao le mandeha manokana igny ndraiky 100% mbola azonao amin'igny tsisy mandeha amina agence raha ohatra modèle photo fô zegny asanao est-ce que hoe mahavelogno zegny le izy amin'ny fiainagna sa hoe juste besoin fô satria baka maro zegny tanora surtout le mbola viakatrahakatra raha regny zegny mahita izy amin'ny réseaux sociaux misy tsy mahay baka de zegny amizay est-ce que izy ndraiky mahavelogno surtout anao ka marque contrat mahavelogno izy ataoko hoe agnatin'andro araiky baka anao ka olo matanjaka tsara anao mavita 3 contrat 3 contrat fa za tsy mavita zegny edy za olo dila mora reraka za ka fa reraka igny efa hita misaorana hoe reraka za zegny magnanjegny ave za zegny à chaque ohatra hoe ihany za ndeha hiasa amiraha ihany mbola tiako ohatra hoe mbô misekely mody fa tsy le hoe mirotoroto ava tianao mandeha teo reraka tare fa maximum ataoko satria vita raiky igny za mbô tiako ohatra hoe mandeha modèle miseky de mandeha ndraiky amina raiky fa izy raha ohatra hoe imagine agnatin'ny 1 mois zegny anao nataoko hoe 4 sur 7 fô asanao agnatin'ny 1 semaine mahavelogno anao feky zegny mahavelogno anao mihoatra feky olo sasany baka magnambanimbany surtout hoe za zao fa avy nagnanjegny za ndeha hiasa tamin'zegny andeha hagnano live de fanao jolo andeha hiasa ho za ino asa ataonao zare hagnano live zegny mo asa ho zare raha mora be olo zegny tsy mandiniky izy nefa zy tegna lay hoe sarotry imagine anao mivolagna agnatin'ny 2 heures de temps ny mitsangana ake rotanao te isolo lamba magnino nefa anao magnano asa izy zegny tsy maintsy hoe ataonao karaha ninao regny i raha ataonao izy zegny hoe ataonao zegny fomba mahalafiray zegny aviany hoe secret hely tsy maintsy hoe magnamia satisfaction olo le nandreanao anao igny amin'zegny mba hoe mba mipody karaha zegny fa izy mahavelogna fa i ndraiky bakany anao mbola voagnano azy tsy maintsy tsy mitovy amin'ilay olo efa rahabe nataloka zao za tsy nagnotan'olo fô nataotako karaha igny fa nantaloka échange za megnanandre article fô za fa pare edy za zegny tsy mivôlagna hoe za menandre zegny io tamin'ny voalohany sady tamin'zegny gabaka tamin'ny cousine sarotro be aminazy zegny volagna hoe ameza zegny io za fô tamin'zegny zegny le article mety aminah igny alaiko de magnano zegny fô tafarafara amin'zegny raha ina na rôle nagnantso za igny de somary nagnotan'olo zegny za hoe ohatriny mandre mangala olo ohatriny zegny de igny amin'zegny tsy direct nataoko nitovy amin'ny olo ababy fa ambany de igny amin'zegny kafa may niveau boatra tsy mary efa nahay zay vao napakariko amin'zegny izy ho an'ny ilay tanora tiagnano modèle photo izy zegny mahavelo karakory zegny nataonao ho lasa ambassadrice ny marque regny satria baka maro koa zegny le tanora mbô tihitrika amizay fa tsy hainy zare zegny manankory zegny tsy hainay koa matetiky mo volagnin-jare fô juste hoe intéressé venao raha ohatra hoe ataonay ambassadrice na marque tamin'ny 2025 zao za lazaiko hoe telo donc marque nivolagna zegny taminah fa tsisy niaccepteko satria antegna kafa agnano ambassadrice karazanao ke zegny ohatra ataontsika hoe ambassadrice ny canapé jaune agnatina resaka monde na podcast na interview nao fa tsy mahazo magnano hafa eky ka tsy akato zegny mihitsy natonga za hoe pour le moment za maloha tsy andray satria tapaka be tamin'zegny tamin'ny 2025 zegny tegna ankamaroany
contre-na resa-bolo raha ohatra hoe ny accepteko zegny ny araiky io efa tsy mahazo magnantesa-bola fa za amizay mbola mandiniky hoe nefa ho zazaka ohatra i-accepter n'olo sanany le sasany tsy vitako za zegny miambigny le hoe le tegna mahafapo za zegny tegna marigny tsy hoe le nivolagna tamina za tsy afapo fa miambigny mbô le hoe tiako sady rendu zegny mba bebe magnano zegny fa tsisy hoe ny raha fa izy koa va izy mbola vao tsy ala vozanay zegny fa afaka anao mipostuler afaka mandefa email afaka mandefa email amin'ny entreprise aby ianao hoe za zao managna followers zao za mbô ty karazagna hoe mivolagna aminjareo hoe za tagnano ambassadrice nandre karaha zegny misy ka sasany magnano zegny ka magnano collaboration amina raha ohatra zegny anao ke tia raha iasa amina ataoko hoe raha raiky ataontsika hoe y zare anao zegny tsy miambigna aminjareo hoe zare nda i-contacter anao fa antegna ka zegny mba afaka anao mandefa message aminjare atreto ndraiky za mbola tsara nagnano zegny fa mety ka karaha zegny satria marobe olo ava izy magnano zegny anao baka mbola mianatra zegny de karakory zegny fahaizanao migérer emploi du temps-nao isan'andro sady miasa amin'ny canapé jaune mandeha l'école mbola magnano live mangala sary magnano vidéo izy draiky lazaiko sarosarotra ndraindraiky kamo za misy fotoagna tsisy tanao zegny na efa maro karazake efa misy vidéo roa miambigny za fa tsisy inspiration za hoe efa eto script fa za mihitsy tegna le hoe tsy tagnano izigny am'le l'école ndraiky pour le moment zegny za tsy le mandeha l'école isan'andro fa magnano boky fa tamin'ny takela za mandeha l'école ohatra zegny zay midriky 9h amiravagna ataontsika hoe 1h za miera amin'ny monsieur nay hoe monsieur za misasa 13h mba afaka monsieur libéré za 12h30 de mifampi-comprendre bakany ke fa anao mila mandihy karaha vitanay saintarde ndraindraiky magnano zegny za mirotoroto amizegny mangala taxi moto mandeha akagny fa za ke izy zegny tsy le mandeha l'école isan'andro fa magnano boky amy resaka vidéo amizegny vidéo naka hitanandre matetika amy resaka asa arriva fô izy ataoko na soit izy ndraindraiky ohatra hoe misy temps libre regny za magnano izy matsagna fô ndraindraiky weekend zegny fô le vidéo sasany ataoko hoe TikTok sentariny le raha za iboaka le ohatra hoe iboaka teratera igny occasion edy ho antegna de modèle photo amina resaka boutique en ligne aby regny efa programmegna za zegny presque olo miaraka amina volaniko hoe 2 jours en avance na 3 jours magnamanigny fô sendrasendra fô ndraiky sana mivolagna hoe afaka anao marin de kafa libre egny za mivolagna libre de concernant amin'ny canapé jaune aminjegny arakaraka emploi du temps na mihitsy le raha fô tsisy isan'andro karaha zegny à propos ny koragnantsika te zegny sady magnano live magnano zao de karakory zegny fahaizanao miara-miasa amin'olo ababy aminjare de est-ce que hoe zegny mbô afavy nisy raha zegny tsy nety taminao na misy problème agnatin'ny asa maro aby atreto ndraiky tsy ary le hoe nisy problème be fa nisy araiky zay zao ya un mois donc zegny zay contacte za izy hoe intéressé andeha hagnano live de toeragna i lavitry de kafa live boka nina misy frais de déplacement zegny satria ka andeha bus za akagny fa reraka na lalagna zegny de izy amizay mivolagna tamina hoe matobaka izy nicontacte za normalement ka olo micontacte karaha anao ke volagnin'olo hoe alaina modèle efa nahita sarinao zegny fa tsy hoe tsy nahita volagna tamina hoe alifasa aminao izy vidéo nataonao live de nalefaka roa ataova maromaro client izy nanomboka igny edy za efa hitako hoe sarsarotony donc iolo tieo za zegny direct nivolagna zegny de izy azavy temy zegny nivolagna tamina hoe andifasa sary izy za ho agnanaovantsika pubin'le live ok de nandifasako sary zay izy tamizegny nagnano manteau de jean ambadiny de nantotry izy fô andifasa le mitsangana de nandifasako mitsangana alifasa le tsisy manteau izy za amizegny
I olo tio za sarotra aminazy zegny satria zegny ka ohatra hoe izy olo sarotiny za amin'izegny olo dila mora direct mikoragna ho anjary hafahafa be Ia, tsy mifanaraka donc za amin'izegny ka misy problème magnan'io matetiky direct mikoragna amin'ny copain-nazy za zakeo zany isy olo nagnanjegny izy amin'izegny tiky nivolagna hoe ambila zegny ho izy tsy miova problème be ho izy sintra nivolagna hoe tsy afaka na magnanjegny de zegny donc fo aparan'zegny tsisy milamigny tsara koragna de mampilamigny koragna anay donc za olo somary mivolambolagna zay zay kafa antegna direct alert ya kafa avy za igny mikoragna ka ohatra hoe misy conseil afaka miakazely mivolagna za izy ke tsara ka magnanjegny eo za zegny matetiky miproposer raha tokony atao surtout amin'ny resaka image ohatra hoe sary na vidéo na raha magnanjegny zegny donc ok yeah. Karakory zegny fagnanovanao vidéo ohatra zegny anao masy contrat hoe ataova pub edy raha karaha zao de est-ce que hoe zegny zare zegny mivolagna aminao hoe tsy maintsy ataova zao atao karanjao sa hoe direct anao fa zegny magnano izy mahalagna olo niaraka niasa taminany volagna hoe tsy maintsy atao karaha zao fa tsy maintsy volagnin-jare hoe zegny io afatra tiany ampita de za amin'zegny zegny manoratra script mangala azy sy ny tariny fô raha ohatra hoe tegna raha professionnel somary ambonimbony izy mangataka aide amin'ny Marino za coucou Marino mangataka aide amin'ny Marino za izy olo Alex za mbola tsy de hoe niditry monde professionnel amin'ny raha ataoko izy take fogna mangala sary zaza nanokatra page zao izy olo voalohany nangala sary za magname conseil izy hoe zao tasiana raha tianao raha tokony ataonao amin'ny pagenao anao ka tiditry resaka professionnel zegny io raha tsy tokony publienao amin'ny pagenao anao ka tiditry ka ty visé olo entreprise ambonimbony zegny izy zegny somary conseiller ambadiky zegny ka ohatra hoe misy vidéo madinidiniky na tsy le ambony ndraiky za mbola volagna aminazy fô Marino zegny io vidéo ataoko mety sa tsy mety izy amin'izay mangataka hely fa za ka ndraindraiky mangataka conseil amin'ny copain-na za misy vidéo ataoko zao de ndraiky izy mifilma azy kafa an-tragno ndraiky izy ndraiky za fô apetrako ake telefôny igny za potipody magnanjegny ataoko amina vidéo anao zegny mizaha le inspiration aminazy genre hoe ataoko karanjao hely vidéo na surtout zegny ohatra vidéo tendance amindreo misy raha karaha zegny kapaka amindriko misy de igny zegny efa anao fô zegny sa i Marino mo sa izovy zegny za aby ndraindraiky ohatra hoe za ke nivolagnin'olo hoe misy raha zao mivolagna tamina hoe tianay alaigna anao amin'ny resaka vidéo matetiky za magnotany azy hoe Marino za fa managna idée za hoe ataoko zegny eo scène script sy ny tariny de izy somary magnampely fô kafa mety raha ataoko izy mivolagna hoe mety zegny fa ndraindraiky za tsy magnotany izy ndraiky kafa hitako pareo za izy ty ataoko fô izy fô za kafa tsy somary tanao le ndraiky tsy matoky tegna sy ny tariny de izy za somary magnotany olo ndraiky za aby magnotany zoko matsara misy zoky karaha resaka tamin'ny canapé jaune zao izy agnisany nagnampy zaka izy magnampy za izy ataova zao beky bô tsy hoe monotone be karaha zegny de maregny koragnanao zegny ino zegny nankory zegny natonganao niasa tamin'ny canapé jaune avy tamin'ny Arnaud coucou Arnaud avy tamin'ny Arnaud ndraiky Emma donc nikoragna tamina de nampandray za tamin'ny olo niasa atao de tafiditry de hitahitanay koa zegny amin'ny réseau resaka fikarakaragna vatagna et tout ça surtout ino ma raha malaza be amindreo ty skincare mankory zegny fikarakaragna vatagna zegny aminao za tsy de misy atreto oavy marikapaka olo tsy mahay maro be ka magnotany za isaka za magnano live zao magnanjegny live TikTok tsy maintsy magnotany hoe ino skincare ataonao amin'ny soranao sy ny tariny atreto za tsy skincare le par étape ataoko zegny ohatra hoe manasa tarehy magnano zegny zay tsisy za atreto tsy naviavy za ekaraiky igny fô oavy ndraiky possible za zao amin'ny semaine ambony donc misy olo andefa produit amina de manomboka aminjegny donc fa raha ataoko crème solaire vaseline zegny donc savon nosy zegny fa tsisy le magnano zegny io fô mbola hoavy ndraiky donc fa atreto zegny fô ataoko raha tegna karakaraika amin'ny vatagna donc volo ndraiky fa iaragna mahita zegny donc igny tsy atao mbandraha ndraiky volo
de za tsy magnano sport take za nagnano nisy moment za zay nagnano tegna le hoe nagnano sport nafigny fô vatagna mora mifintigny za kafa magnano sport mifintigny be karaha somary hely za kafa hely igny tio miova hely ka tsy tiako mahita raha de nisy moment amizay za zao magnano fa je dirais 30 minutes par jour raha hely fô hafa hely fô zegny antegna magnano fô za tsy magnano le hoe mandeha salle tsy magnano sport za de à propos zegny le sy maro isakadignako amin'ny le surtout hoe mannequin de est-ce que hoe zegny anao zegny mitandrigna amin'ny resaka hanigny mba mampitagna vatagna tsisy régime fô za mahalagna misa petit mahalagna misa petit satria za somary misy problème d'estomac zay za de ndraindraiky za ty tsisy ty hinagna rano fô za ndraiky migaky rano fô fa misy fotoagna za karaha raha forcegny anao mba minana za tsy de misa petit nefa anao maventy zegny maventy zegny za za ndraindraiky ndraiky za misa petit be tsisy raha tsy tohaniko taloha za nagnano appareil dentaire zao za dila tia migrignote raha za zegny kafa mantotry hely tiako mihinan-kinan-draha fô nanomboka za nagnano appareil dentaire igny amizegny niova fa izy ke commence mipodipody ohatra chips raha magnano zegny fô za zegny tsisy za tsy mitandrigny tegna marigny za kafa tinagna pizza hamburger za tsy le olo le hoe tsy mihinagna raha misy raha be tsy magnano zegny za misy moment fô za tsy de malanany igny vary zegny hely fô goûtegny be fô vary hely zegny fô tsisy hoe mitandrigny tegna tsy magnano zegny mbola zegny ihany mbola idiriko ndraiky est-ce que hoe zegny misy critère zegny tadiavigny am'le hoe mannequin hoe mila zao zegny anao mila tsara vatagna sa mila lavaka est-ce que hoe zegny misy raha karaha zegny sa hoe kafa tagnano anao manjary magnano amina manokana izy tsisy satria karaha lamba à partir de 2XS jusqu'à atontsika 3XL na ohatra hoe de grande taille anao afaka alain'olo fô hoe misy nay olo magnano zegny misy zao olo miara-miasa amina mitady modèle 2XL XL tsy mahita avy aminazy zegny tokony mety fô ve amy resaka hoe tsara zegny ka hainao magnamia valeur anegninao normalement miboaka fô izy marina bon magnaraka atsika hitraka amin'ny resaka influenceuse donc satria hitako zegny tsy haiko zegny na tsy mazava amin'olo na tsy hainjare zegny karakory zegny atao hoe influenceuse de est-ce que hoe zegny mbo afaka zavainao aminay public hoe ino zegny mamaritry olo araiky fô hoe viavy igny influenceuse na lehilahy influenceur amina manokana tsy ataonandre fitsaram-bahoaka keka za amina malôha mi-collaborer amina marque matoa marque araiky mivolagna hoe ataoko hoe ohatra anao Destiny ty marque na raha araiky ataova vidéo mi-créer contenu anao aminazy ary matoa marque araiky mi-contacter anao misy follower anao misy tianjare raha nataonao hitanjare hoe misy mpagnaraka anao matoa efa lazaiko hoe influenceuse zegny kafa mi-créer contenu anao agnatiny mi-collaborer amina marque anao agnatiny efa lazaiko hoe influenceuse anao tsy voatery hoe kafa magnano raha amina Facebook sy ny tariny anao tsy influenceuse fa anao comédien hitako hoe samby hafa zegny izy tsy voatery hoe satria olo zegny mivolagna hoe andre tsara influenceuse fô tiktokeuse zegny ka tegna marigny zegny so tegna magnano zegny ka zanandre agnatin'ny TikTok tsara voatery magnano playback na hira fô marobe hoe marque na raha igny magnano vidéo na produit n'olo regny matoa asainjare fa tia influencer olo zare amin'ny raha zegny amjay kafa miasa amina réseaux sociaux ka lazaiko hoe influenceuse anao aminjegny asa baka zy misy olo baka magnambanimbany hoe io tsara asa zegny satria hitako zegny olo zegny magnano vidéo fogna fa tsy TikTok rehefa tsy manankoa tsy hainjare zegny hoe zao marigny koa le raha tegna tiagna tongavagna amin'ny raha i hoe mi-influencer olo zegny amin'ny raha ty zegny sady ambadiky
misy contrat zegny ambadika tsy hainjare ambenjare magnano vidéo fatany raha ty zegny bôka naviany hoe mot influence izy mi-influencer olo anao amin'ny raha am'le raha ia karaha zegny fô izy ka fa miara-miasa amina marika anao sy ny tariny ka zegny mi-influencer olo karaha zegny zao tamin'ny za niara-niasa taminay mivola zare mihitsy nicontacté za hoe tia raha iasa aminay anao o anisany influenceuse nay amin'ny resaka mipemaka de nagnano vidéo resaka mipemaka zahay tamin'igny de hitan'olo amin'igny amin'izegny de igny ke fa lazaiko hoe influenceuse ny mipemaka karaha zegny izy amina manokana aloha magnano zegny fa tsy haiko définition n'olo sasana akagny bon ary à propos ny asanao zegny karakory zegny fixenao tarifinao zegny amin'ny asa tamin'ny voalohany na za mila mahazo hely fô satria tamin'izegny tsy tegna le asa fô kazany hoe argent de poche tsy fivelomagna zegny tamin'ny na voalohany fa juste hoe za mila mahazo hely fô sy ny tariny fô tafara amin'izegny zegny za micompare amin'ny olo efa hitako ambony de na zegny tsy ataoko mitovy aminjare fô ambanimbany nagnano zegny zao za fô tamin'ny voalohany ka ohatra hoe asa mbola hitako hoe tegna hiditry vaovao tamin'le raha za iambesiko hoe zare mipropose amina zare hoe otrino andeha mienay anao de igny amin'izany kafa hitako pare za fa mivolagna hoe ok ça me va izy ka hitako hoe ambany loatra par rapport am'le raha angatanjare amina za mampakatra hely nagnano zegny zao za niaraka niasa tamin'ny label voalohany zegny nanomboany voalohany resaka hoe niditry raha niasako raha nidirany volana voalohany niaraka niasa tamin'ny label resaka hira tamin'ny TikTok tao de zare nivolagna hoe à chaque hiran'ny artiste nay zare miboaka tsy maintsy ataonandre TikTok tsy maintsy ataonao TikTok de zare amin'izany mivolagna hoe zegny ariary amenay isaka hira tamin'izegny hitako hoe artiste-njare maro efatra na dimy te tamin'izegny tamin'ny fotoagnan'izegny de imagine ohatra hoe agnatin'ny semaine zare magniraka ndraindraiky hira raika sainjare podindroa fa mahazo za tamin'izegny fa ok o za tafara amin'izegny mais maro olo micontact mais maro hoe otrino anao magnano TikTok igny amin'izegny napakako zegny fô tamin'ny resaka modèle nagnano zegny ka ely fô de kafa maromaro agny pakatra hely antegna kafa mila mifizo antegna zegny magnano zegny fô za mitarify à propos ny asanao zegny resaka mannequin modèle photo de tsy saropiaro zegny copainao mahita izy ohatra sa misy lamba sexy somary rabe zegny karakory zegny izy amin'igny za somary atreto tsy le olo iasako tsy de mampagnirika za lamba izy zegny kafa zako oui tio tsy tondroko za ataoko magnano zegny déjà za magnano zegny na taloka za nagnano modèle za tsy de matondra lamba fohy tsy de hitan'olo magnano lamba fohy loatra donc za surtout talagna zegny fa za zegny direct mivolagna hoe itio tsy tondroko de mifampicomprendre zegny de ok izy ka magnano zegny izy direct tsy sarotiny tsy sarotiny izy hoe itio ke nataonao modèle zegny bon tsara zegny sady mba misoutenir koa zegny izy amin'ny asantegna karaha igny zegny tsara ça va diaby donc zegny mombamomba question sady marobe andre magnontany za hoe karakory idiragna amin'ny resaka pub de mbola wisy olo invité ko afara koa ndraiky resaka hoe magnano casting resaka pub sy ny tariny de magnano velomandre jiaby zay ho an'izay magnaraka eto amin'ny canapé jaune bye bye